non malom arni sini niang bong state angkang pialong puthot arve kejangji angring nang klang tanglo kejangji ghontain korapli arni Assam state arlo puthot phiremime arve kejangji abirta pangdak ponthu tanglo kejangji ghontain korapli angbong state adang pialong tomon arve kejang thu jangring nang do tanglo Vosik niphai kebarni an bangsor ve thepo state adang pialong nang jang thuji bangsor ve kejang ahut tomon arve doji lasi thangnat kisik jira saya mawi pulote hong ke bar bede ja phansi regional meteorological center Guwahati hinpen pangdak pon bangso tomon arve konanna da district along sike parlopon bangso phuthak nali tuma phan clark dakalam thei pachini ponpo setame la ke pho ana district banke regional meteorological center Guwahati hinpen yellow alert pangdak pon tanglo bangso hut ghonta isialong kilometer thongke plikepan ketcha amongwe setame japon ta thekputa pachini pong piniarni anabangke district thongke braisian si yellow alert pangdak ponlo yellow alert ke pangdak pona district laki Kokrajar Bongaigaon Borpeta Kamrup Hanlo lapen kejangji Vosik niphai kep anabangke kachere mekpen kedu ke thakja phansi pachini pon lapen anparta Kamrup city Karbi Anglong Nalbari Darang West Karbi Anglong Hojai Dima Hasao Kachar Hailakandi Karimganj Chirang Baksa Bojali do ana phansetame yellow alert si pangthek ponlo lasi rat doan setame thangnat kisikje rasaya moavi pulote angtan ke bar bedeja phansi pachini pon Bangswa district pendanglok kadokawe district mate district thomkebra sielong bangso tomon arve kejangji angring hetang News report Karbi Anglong Live